Här President, mir kënnen déi Resolutioun hei selbstverständlech och net stëmmen. Wa mer eng eng Resolutioun gemeet hätten, an där drageschriwwen ginn, datt d'Kommissioun soll dem Parlament nach virun der Summervakanz e Rapport virleeën, an deem d'Konklusioune géife sinn, hätt Dir kéinten dermat d'accord sinn. Mee da fir ze schreiwen, ne pas tirer à ce stade, da géife mer eis jo jidderengem Eenzele géif sech hei e Maulkuerf opsetzen. Dat ass vläicht dat, wat gewollt ass. Wa mer déi Resolutioun hei stëmmen, däerf am Fong kee Mënsch méi vun eis Konklusiounen zéien. An ech mengen, jiddereen, an och d'Kollege vun de Sozialisten a vun der csv, hu schonn à fur et à mesure, wann d'Kommissioun getagt huet, Konklusiounen gezunn. An ech mengen, dat Recht wäert och jidderee sech weider behalen, fir Konklusiounen ze zéien. A mir wäerten eis dann elo net selwer hei e Maulkuerf opsetzen an soen, mir zéie keng Konklusiounen méi, wa mir e Rapport maache virun der Summervakanz, an deem d'Kommissioun an dono d'Parlament Konklusiounen zéien, d'accord, mee fir datt generell kee méi kann eng Konklusioun zéien, kann net de Fall sinn. Elo komme mer eran. Den Här Bausch hat d'Wuert gefrot.